Capitulum decimum. Bestia et homines. Equus et asinus. Leo et lupus. Canis et ovis. Bestiae sunt. Leo et lupus sunt bestiae ferae, quae alias bestias capiunt et edunt. In Africa sunt multi leones. Pastores Africae leones timent, nam leones non solu oves pastoru edunt, sed etiam pastores ipsos. Non bestias et homo est pastor. Leones autem non solu alias bestias, sed etia homines edunt. Ferae et homines amici non sunt. Canis amicus hominis est, ea bestia fera non est. Aliae bestiae sunt aves, aliae pisces. Aquila est magna avis fera, quae parvas aves capit, et est. Aves in aere volant. Pisces in aqua natant. Homines in terra ambulant. Avis duas alas habet. Homo duos pedes habet. Piscis neque alas, neque pedes habet. Avis quae volat, alas movet. Homo qui ambulat, pedes movet. Piscis qui natat, caudam movet. Quo avis volat, alae moventur. Cum homo ambulat, pedes moventur. Cum piscis natat, cauda movetur. Qui ambulat vestigia in terra facit. Qui volat aut natat, vestigia non facit. In horto et in silva multae aves sunt. Canis aves, quae inter arbores volant aspicit. Canis ipse non volat, nam canis alas non habet. Canis volare non potest. Neque pastor volare potest. Pastor duos pedes habet, itaque pastor ambulare potest. Homines ambulare possunt, quod pedes habent, neque volare possunt, quod alas non habent. Mercurius aute ut avis volare potest, nam in pedibus et in petasso eius alae sunt. Mercurius non homo, sed Deus est. Mercurius est Deus mercatorum. Mercator est homo qui emit et vendit. Mercurius imperia deorum ad homines portat, isen in nuntius deoru est. Pisces neque volare neque ambulare possunt. Pisces in aqua natare possunt. Etiam ne homines natare possunt. Ali homines natare possunt, ali non possunt. Marcus et Quintus natare possunt, Julia non potest. Neptunus natare potest, isen in Deus maris est. Oceanus est magnum mare. Mercurius et Neptunus Dei Romani sunt. Romani et Graeci Deos multos habent. Homines Deos neque videre, neque audire possunt. Dei ab hominibus neque videri, neque audiri possunt. Padus magnum flume est. In eo flumine multi sunt pisces. Pisces in aqua fluminis natant. In fluminibus et in maribus magnus numerus piscium est. Flumina et maria plena sunt piscium. Homines multos pisces capiunt. Nemo pisces fluminum et marium numerare potest. Pisces numerari non possunt. Pisces in aqua vivunt, neque in terra vivere possunt. Nam pisces in aere spirare non possunt. Homo sub aqua spirare non potest. Homo vivit dum spirat. Qui spirat vivus est.
qui non spirat est mortus. Homo mortus neque videre, neque audire, neque ambulare, neque currere potest. Homo mortus se movere non potest. Quo homo spirat, anima in pulmones intrat, et rursus ex pulmonibus exit. Anima est aer, qui in pulmones ducitur. Qui animam ducit, animal est. Non solo homines, sed etiam bestiae animalia sunt. Alia animalia in terra vivunt, alia in mare. Sine anima nemo potest vivere. Homo qui anima non ducit, vivere non potest. Spirare necesse est homini. Esse quoque homini necesse est. Nemo in sine cibo vivere potest. Necesse est cibum habere. Pecunia habere necesse est. Namqui pecunia non habet, cibum emere non potest. Sine pecunia cibus emi non potest. Necesse non est gemmas habere, nemo in gemmas esse potest. Gemmae edi non possunt. Sed qui gemmas suas vendit, pecuniam facere, et cibum emere potest. Mercator, qui ornamenta vendit, magnam pecuniam facit. Feminae quae pecunia facere volunt, ornamenta sua vendunt. Aves nidos faciunt in arboribus. Nidi earum inter ramos et folia arborum sunt. Aquilae in montibus nidos faciunt. In nidi sunt ova. Aves ova pariunt, ex quibus parvi pulli exeunt. Canis non ova, sed pullos vivos parit. Feminae liberos pariunt. Marcus et Quintus et Julia in horto sunt. Julia pilan tenet, et cum pueris pila ludere vult, neque cum puella ludere volunt. Pueri enin nidos quaerunt in arboribus. Itaque puella ludit cum cane sua Margarita. Julia. Cape pilam Margarita! Canis pilan capit, et caudam movet. Puella laita ridet et canit. Pueri puellan canere audiunt. Quintus. Audi, Julia vocem pulcra habet. Marcus. Vox eius non pulcrast. Canis aven supra sevolare videt, eanque capere vult, neque potest. Canis irata latrat. Wow, wow! Eius vox pulcra non est. Canis canere non potest. Aves canere possunt. Pisces non possunt. Pisces voces non habent. Quo aquila supra hortum volat, et cibum quaerit. Parvae aves canere non audent, et inter folia arborum se occultant. Itaque aquila es reperire non potest. Neque aves, neque nidi avium ab aquila reperire possunt, quod ramis et foliis occultantur. Marcus autem nidum reperit, et Quintum vocat. Veni, Quinte, in hac arbore nidus est. Accurrit Quintus. Marcus. Age, ascende in arborem, Quinte. Quintus in arbore ascendit. Ja mis supra Marque arbore est. Marcus ipse in arbore ascendere non audet. Marcus interrogat. Quod sunt ova in nido? Quintus. Nulla ova, sed quattuor pulli. Nidus est in parvo ramo. Ramus qui nidum sustinet non crassus, sed tenuis est. Ramus tenuis quintum sustinere non potest,
isenin puero crassusest. Ecce ramus cum puero et nido et pullisa terran cadit. Marcus quintua terran cadere videt. Riidet ne Marcus? Non riidet. Marcus en imperterritus est. Iam quintus et pulli quattuor sub arbore jacent. Neque puer neque pulli se movent. Pulli mortui sunt. Quintus ne mortus est? Non est. Quintus en inspirat. Qui spirat mortus esse non potest. Sed Marcus eum spirare non videt, neque ni anima videri potest. Quid facit Marcus? Marcus perterritus ad villam currit, et magna voce clamat. Age, veni, pater! Julius puerum vocare audit, et exit in hortum. Pater filium perterritum ad sea currere videt, eumque interrogat. Quid est, Marce? Marcus. Quintus est mortus. Julius. Quid? Mortus? O Dei boni! Pater, ipse perterritus cum Marco ad quintum currit. Julia quoque accurrit cum cane sua. Quintus oculos aperit. Julius oculos aperire videt. Julius. Ecce oculos aperit, ergo vivus est. Marcus et Julia quintum vivo esse vident. Pueraute ambulare non potest, neque impede seum sustinere possunt. Ergo necesse est eum portare. Quintus a Julio in villam portatur, et in lecto ponitur. Aemilia filium sum a Julio portari videt, et interrogat. Cur puer ipse ambulare non potest? Julius. Quintus ambulare non potest, quod non est avis, neque alas habet. Qui volare vult, neque potest, ad terram cadit. Aemilia quinto a Julio in lecto ponia spicit.